Club Junta, building better Africa. Gawawene Jaguera. Koma boma ilinde la yaluka. Amalawi lero ndendu kung'alula chinsisi chimene boma limabisa nkhani ya Feteleza. Kodi mukuziwa tatiyeni tipite pakanengo ku smallholder kumene nduna ya zaulimi komanso ya za information inapangisa press conference zana kumene ankaonesa Feteleza. Kodi mwamva? Koma boma ili ndilaba mafia guys. Feteleza ujatu ndiwobwereka kuteroko atagwidwa ataba 1.5 trillion yogulira Feteleza, komanso shehe wa ku Dubai atakana kwa ntu agalu atapanga madiru awo kuti afuna abe ndalama taxpayers money, atola nkhani ozindikira amene asalapo pa Malawi pano atayitulukira ndikumulembera shehe uja email ndikumufusa pa phone, kumufusa kuti kodi ndi diri ya ujeni mukuiziwa ya Feteleza. Iye uja ndikukana ziwani kunena kuti anapanga meeting yawo chakwera nduna ya zaulimi komanso ya information ndi akuluakulu ene a chipani cha MCP. Ng'alulization inali kongope kumamvera meeting yawo, ndipo anapangana ndi makampani ena awiri a Malawi momuno amwenye amene anakasungisa Feteleza wao ku smallholder. Kuterako Feteleza uja ndo amakampani awiri amwenye, inayo imayamba ndi para kwinako commodity kumapete uko, inayo expo kwinako kumapete uko industries Feteleza uja ndo obwereka kuti angumuonesa ndi chifukwa chake atola nkhani ngati mmaonesesa buno bwino. Feteleza uja anamusanja pa khomo la smallholder paja ndi chipiki chofuna kuti muonese ngati kapena aonese ngati pikicha yoonesa ngati nkati muja muli Feteleza wazazamo. Feteleza anamusiya pa khomo kunako kunali empty, kunalibeko kanthu. Akuluakulu amboma momo amu MCP momo amene zikuwanyasa zinthuzi ndi amene auza the DC kunena kuti manager ndi filimu, kutero kwafuna azichite cover up mesi imene yachitika ndi shehe wa ku Dubai amene wakana kwa ntu wagalu kuti ziko la Malawi sakuliziwa, kuchita kufusa kuti what is Malawi, what is kwacha, kusonyeza kuti ngakhale ndalama yathuyo pa ziko la pasi palibe amene amaiziwa. Ndi anapanga press conference jangati cover up ndi cholinga kuti Malawi musadziwe ati kukunamizani kuti namiza ife ndi uchisiru wathu Malawi, kunena kuti ati ali ndi Feteleza ndipo namba ya ma beneficiaries aichita reduce. Ziwani kuti manager ndi filimu, Feteleza ujando wa makampani ndipo alipo a collateral management, kutelo kwa nakakambirana ndi anyakeo a expo kapenaso a parao komano akaniza chifuka Feteleza uja ndo wa banki ali under surveillance. Ndi amafuna kuti agule, koma iwo wanena kuti kati mukufuna kugula mugule kashi chifuka inu ndi mbava, ife tukufuna kashi, ndipo a banki sangalole kuti titenge Feteleza tukupase ninu mbava iniyo, koma yokhayo kuti mubwereke muonesere kwa anthu opepera Malawi amene akutengedwa ngati ndi zisiru. Tiyeni muonese, mupangise press conference, ndiye press conference ijatu kuteleko ndi cover up ngati a minister a information akukana kapena wa agriculture
kaja akulesa izi atenge atolankhani limodzi ndi ife amalawi first tinyamule matraki awiri tiyapitise kuchitipa tikaone ngati ati akagulise ngati anyake ati akalole kumene kuja anyake amakampani awiriwo amene anakasungisako aakaniza ndipo Feteleza uja ali under collateral management mabanki ndi amene anaongoza ndalama makampani amenewo komanso tisiyana akude tiyayi ndi amwenye anyake a Feteleza amene uja ziko ili ndalama mafia ndi chifukwa chake one cannot dispute this poona kunena kuti mwezi watha omwewu president yemweyo anakanamiza anthu kunsanje kuti amanga railway line ndipo amba kulandirako mafuta chonsecho ili molasses zinthu za ku Irovo zimene amapangira sugar ili filimu ziko ili ndalama mafia anthu amene wandiona makopsya kuteroko tikunena pano aitana anthu aja otchedwa 1000 kumapanga lero kulima interview lero kumapanga ama prison chikhalire ndicho anthu amene akufuna kutengedwa ndi 89 komanso atengedwa kale okhaokha MCP okhaokha ziko la mamafia ziko lomvesa chisoni limene lili ndi president onama nduna zace zonama anthu ace ogwira ntchito ku Capitol Hill ko onama aliyense mu system mu onama ndipo amalawi musayembekezereko zabwino kutereko Feteleza kulibe ngati muti mumpeze Feteleza ndo amakampani amwenye amene uja amakuonesani ndi atolankhani ujayo ndiona siwawo izizi ndi kuchallenge kuti ngati Feteleza yodi ali wa Malawi tatengani matraki awiri okha muatumize pa mchinji kapena Mungu atumiza kwawo kwacha kwera uku anthu akulandira ndalama za give direct ku ma 1 million ndi ana omwe kumasavukani ndalama chikhalire nicho ntukula pa khomo madera ena ambiri kumene koko anthu akupasidwa ma 4000 ma 6000 mumutengere mumpitise kumeneko tikaone ngati ati akatani akagudwe Feteleza akagulisidwe ku adimaki imene ija ndi filimu ziko muno muli mavuto kopsya tateni muatenge anthu ogwira ntchito ku chipatala alero akutengedwa ngati ana kumanamizidwa kuwatenga kupita nawo ku training kukapanga training khaya ya mawiki angati ndi kuwanamiza kuti ndalama mulandira mu phone ndi system yayambatu ma civil servants akumapita kukachita attend meeting ndi kuwanamiza kuti ndalama zanu tikuyikirani mu phone moye pakana mezi 3 kaye ya polisi kupita kukaperekeza president koma allowance yache imene akulandira kumene koma 2000 komanso konera kuti tizakuyikirani kusalale pakana mezi 8 ndi mmene tuzikuyendera anthu ogwira ntchito mboma amene amapita kukachita upgrade maphunziro awo amene ajawo akapita kumene kujandu kapanga upgrade ndi kubwerako palibepo promotion olo kumwenjezera salary ndi mmene tuzikuyendera muno Malawi then nangofuna ndikuuze ni mama uno Malawi makamaka ino amene mmasusuka amene mukumanamizana kuti boma ndilo mweri kunena kuti zimene mwaona zijakukanengo kuja ku small holder kuja sizomwezo ndafuna ndikuuze ni kunena kuti mukunamizidwa uyuyu sanabwere kuzalamulira koma kuzaba Malawi muno mukubedwa makobiri kopsya kutereko 1.5 trillion yabedwayi ingokambidwa monga mene takambira chikanga wamuja za imfa ya Chilima ija pakana zonse zithera momu palibe no action kukuita nani kuti tikapange mademo ayi tikunena pano ku Israeli abwana ku Israeli nkhondo ija munakaivotera kuunga kuti isaime ija kumene konde kukuphedwa anthu opsya ku Lebanon ku Gaza ndi madera ena aku Beirut kumene kuja kukuphedwa anthu kopsya maiko akunja amene ali anzeru amene ali ni ma president eni organiza akutumiza ndege kumakatengako anthu awo kodi ana aja munawatumiza ku Israeli aja ali moyo kapena anamwalira chifukwa tungati ali moyo
ndiye mwina mukanaka tumizatu ndege zanunso kapena mukanauza anzanuwo uko Netanyahu kuti mutitumizire ana aja chifukwa ana ajatu maina awo si ana aja kweratu iya ali ndi abambo awo ndi amawo ndiye mukanatumiza ana aja azibwera tikunena tungati ali moyo chifukwa chenkuthekaso kuti mwina anawo anaphedwa pachaziko ili ndilo la chinsisi mwangokhala zii ndi mmene mukuchitira zikudabwisa komanso tupaja ana aja amatumiza mavidiyo ali kumunda akuseweresa ndalama kodi mavidiyo aja anatha ngati muliko kumene kuwana inu tapanganiso ni video ina ngati simunaphulisidwe chifukwa malipoti ena akunena kuti madera ambiri aku Israeli anaphulisidwa ndiye tiziwe muuze ziko likodi ana aku Israeli ana inyake aja alipo kapena anabomulidwa izi nzofunikira kwambiri chifukwa inu ndi president wapa ize mmene zinthu zizilili mmene nkhondo ilili pakali panopa Hezbollah ndi Israeli akumenyana kopsa ena wafuna akabwezere ku Hezbollah ku Iran akabwezere ndi mamisailo ndipo a Iran nawonso a Hezbollah anena kuti nawonso abwezera kodi chitetezo cha ana amene ajawo amene anachoka ambiri mwa iwonso anali a MCP kuwatumizira litima kuti anthu anu akutameni ana amene aja ali moyo chifukwa chemukanakhala anzeru mukanatumiza ndege olo mukanamuza Netanyahu nzanuyo amene munavotera naye uja tikunena tu nkhondo ija mmati isaathe ija anthu akuphedwa kumeneko ngati nkhumba kodi ana amene munawatumiza aja ali moyo chifukwa tumwina ngati afa mukanauza ziko musamasunge zinsisi chifukwa anaja si amanu anaja ndi ayenyake tikanapanga machawi pakali panopa ndikudabwa kuti maiko ngati ku Britain anthu awo atengapo ku Germany atengapo ku France atenga ku Zambia abwera pa Tanzania anabwera nanga inu sopano mukudikira chani mukudikira kuti mukatenge mitembo komanso mitembo mukayitengera pa anthu atanyenyeka ndi mabomba ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri mtsogoleri womvesa chisoni kwambiri amene saganizira za anthu ake amangoganizira kunja kukacha ndalama azingoba basi palisti ijaso mwayika ya anthu kuti mufuna muwamange ija amene mukufuna kuwasegulira milandu ndi uyu minister amene ali ndi mphamvu zambiri padakali panopa inenso musandiyiwalepo chonde mukanandiyikapo palisti pamene paja chifukwa nanga ine ndizing'alula betu mwina mukakandisiya ukoko kumaula kukapena kuchichiri ng'alulization mwina ichepa koma apapa ndiye ndizingoswa kuswa ndipo sindiopa wina aliyense ndizingonena chilungamo chifukwa chimene ndikunena ndiye chilungamocho muziko langa la democracy ndipo palibe amene anganinyumwise ndipo ine kuyenda nimayenda mopanda mantha koma zokuti muziatola Malawi ndikumaopseza kuti muwamanga imeneyo ndiye sigwira ambiri ndikamanena simandikhulupirira ndinanena dzulo kunena kuti a opposition samalani mumangidwa list ndimene yatuluka ijatu UTM muli bwino ma 20 miliyoni mungolandira kuchokera kwa makandidate mungokangana nokha ndafuna ndikuuze ni profesa imene ndayiona kunena kuti pa 17 Okutobala ndi siku limene iti kathe UTM ngati akubanja kwa Chilima makamaka amere Chilima ngati simuchitapo kanthu muziwe kuti UTM yathera pompo ndipo legase ya Saulos Chilima yathera pompo zina lija lathera pompo chifukwa kafukufuku wanga amene ndamfufuza ine ndapeza kuti osewa ndi amanyaka ndipo chipani chija chikugulisidwa apapa ndibwerezenso kunena kuti chipani cha UTM chigulisidwa anytime komanso twanzanu wa MCP wa akupereka ndalama zoopsa kunena kuti ku Southern Region kukhale mikangano ya zipani mwaona anzanu ena amene ankapita kalekale lukumulako walo omwe mwaona anapita sanapite ziwani kunena kuti
anzanu akukutakatani kwambiri. The DC mwana wopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village tiya mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.